Halo guys, balik lagi di channel Bang Ari, di channel Bang Ari channel guys ya, Ari TS channel guys ya. Yang baru gabung jangan lupa di tap layar, jangan lupa di share juga, jangan lupa subscribe juga guys ya. Woi, lihatnya di apa ini? Di mana? Coba di YouTube lah. Oh. Oke, kita langsung tim code kah? Apa kita main solo aja guys ya? Kita nyobain bundle ini guys ya. Nyobain bundle ini guys. Kita langsung gaskan ya. Kita langsung gaskan. Kita langsung gaskan. Apaan ini? Yang mau rawat akun WA. Main solo guys ya. Sama banget ini guys. Guys, ini bawahnya kayak gini guys. Oke. Ini bandelnya keren banget, kayak mas meling gitu guys. Gila sih. Ini kita harus topinya tuh pakai ini guys. Kita dulu ya. Kita harus topinya tuh pakai apa gitu biar keren dikit. Ini belum pada di download kan? Biar keren gitu kan, bisa top kepalanya tuh biar keren guys. Apa ya, kita pakai white keren juga nih guys. Apa kita dasnya kepalanya tuh pakai kepala apa nih? Topi ya. Ini pakai kepala Joker guys ya, kayaknya pakai kepala Joker nih, kayaknya bagus banget. Nice nih kepala Joker guys ya. Let's go. Oke, kita coba main custom guys ya, main custom aja guys ya. Kita main custom aja dulu. Kita langsung main custom aja guys. Kita main custom di sini 11. Kita main custom aja guys ya. Gue juga mau melancarkan tangan guys, cuman M500 enggak usah. Desert Eagle, oke. Famas jangan. MP5 spas kita pakai ya, pakai spas, pakai Thompson John. AC kita pakai yang ini, pas itu kita pakai blower, kita pakai fast 3 lah. Kita pakai fast 3, repar kit kita pakai ini. Flashbang nanti kita dia bom-boman gitu, ngeri banget. Ngeri gimana gitu kan, bom-boman. 15. Oke guys, langsung bikin custom guys ya. Oh langsung masuk nih si Rama guys ya, gila. Rama Jogja ini kan. Rama kita masuk, kita langsung jalan ya. Ada notif nih, notif apaan nih? Nggak ada notif-notifan ya, kita matiin dulu ya notifnya. Oke guys, di sini kita melawan Rama.
train myself for Aduh, this gua lupa Umber nih, Mule. pakai Skyler guys, ya ampun. Udahlah, nggak apa-apa, ini sudah terlanjur bisa. Sudah terlanjur. Oke, kita gaskan. Let's go. Mantap and ganggu. Gas. Ini coy. First Gila, blood. baru keluar loh, Cuk. Keren kali ya, ini gue baru keluar loh. Time to get some pizza and regroup. Bisa kayak gitu, Mas. Kalem aja, Mas. Ini lagi gue baru nongol di apa yang kayak gitu. Skip banget lagi. Meledak pala gua guys, meledak. Meledak. Kurang dekat. Mana? Oke, pancamin gua dulu. Sang guru. First blood. Gila sih. Meledak, guys. Kirain GG jasa. Time to get some pizza and regroup. Jago. Gua nggak bisa nih. Mana? Ini kau. First Gila, blood. guys. Aimnya lo. Siram ini Rainbow. Gila aimnya emang. Time to get some pizza and regroup. Aimnya boleh guys. Gue ketemu di random. Oh. Random masa. Gue belum damage anjir. Baru 100 nih. Gue juga baru belajar nih guys. Tinggal. Ini cok, tanggung sini cok. Oi. First blood. Gila. Time to get some pizza and regroup. Meledak. Ini baru pertarungan yang lumayan guys. Lumayan. Gitulah.
Oke, let's go. Mantap ayam kanguru. Bang, gak boleh tadi mainan bang. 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 First blood. Ini bang. Buat tadi mainan ya. Enggak jago guys. Time to get some pizza and regroup. Tadi gue pakai handset loh guys, nggak tahu loh mana gitu kan. Handset itu kayak gini delay gitu loh guys. Jadi kita tuh mindset tuh asal-asal gitu guys, nggak tahu kenapa. Oke lah, bisa lah, yuk let's go. Mana nih? Mana coy? Halo. First blood. Dia reloadnya cepat guys. Pakai alok guys dia. Anjay wadas gitu kan. Time to get some pizza and regroup. Dia pakai alok guys. Jadi kita langsung deket. Ini cepat nih. Mana ini cepat? Kalah damage. Gue lupa nggak pakai sky ya anjir. Tuh. First blood. Alah. Mantap loh. Kita pakai wall picker aja, pakai desert Time to get eagle some lagi. pizza and regroup. Semoga bisa yuk. Yang patah-patah ya. Sinyal bagus guys. Tergantung HP-nya gitu. Kalau HP gue kok enggak. Ini bom, enggak ada bom ya, ini bom. Ada tanda bom gini guys ya. Ini udah update nih guys ya. Oke lah, let's go. Ini loh. Ini kawan. First blood. Enak
Kayak mau kejang-kejang ya. Time to get some pizza and regroup. Nanti kita langsung ngomong guys ya. Ini konten gitu bang ya. Tadi gue pakai ini susah banget. Handset nggak tahu kenapa itu. Handsetnya tuh rusak guys. Gue buang aja nanti handsetnya ya. Gue beli handset dulu tuh guys ya. Ini guys. Mana cuy? First blood. Udah cepat ya pala guys. Satu lagi yuk, bisa yuk, bisa yuk. Time to get some pizza and regroup. Satu lagi yuk, bisa. Bisa mantap kanguru langsung muter gitu kan badan itu. Nggak bisa sekarang mantap kanguru guys. Bisa cuma sekarang muter guys badan tuh. Halo. Hah? Cuy. Blood. Gua langsung di like guys. Dan sorry ya buat Rama, ini iman konten ya Rama, konten Rama. Gua tadi pakai handset cuy, jadi apa namanya tuh nggak tahu handsetnya error, jadi kita pakai ini. Kita ngomong sama dia guys, ini konten gitu kan. Ini nggak nempel guys. First blood. David guys, gila sih. Time to get some pizza and regroup. Berarti dia gagalin konten gua guys ya. Tuh langsung ngebalik guys. Biasanya tuh mundur dulu. Biasanya mundur dulu guys. Nah, cok.
Ini cok. Ayo dilatih lah. First blood. Kayak mau kejang-kejang. Oke, kita di sini lagi. Oke, welcome to Amgun. Welcome. Nato toto play. Nato toto play. Oke, jangan lupa lihat tonton guys ya. Nato toto play. Langsung kita shot. Mana lo? First blood. Mantap guys ya. delay di sini lagi guys ya. Yuk bisa yuk. Satu lagi ya, kita damage 2000 ya. Jangan keluar loh. Masih. Taras. First blood. Oh ya kita gen. Oke, Rama makasih Rama. Dia suruh nonton aja guys ya, live kita guys. Kita chat maaf bang. Aduh kemana dong Rama? Aduh gimana nih Bang Pakarakang, kita langsung keluar aja nih, masuk gabung di dia. Ibu Fisher Cok. Iya. For the night to be stuck on the island. But also a good dream too. You know, with her. Battle Royale. Battle in style. I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
Nalaman telepon, nampil telepon pacar baru panglalai ke. Baru tentang ini mana? Ini misalnya kak, Wih, sekarang naik dulu dong. depan ku juga ada. Mau ke sana itu kan nih, ke nomor 4. Banyak gitu ya. Thanks. Nanti. Tolong. Baik, semuanya cok. Gua ada poin cok, gimana cara? Hidup mana? Bagaimana nih terus bangsat? Masih ada bang bawa. Gimana deh? Anjir. Aduh, mati lagi. Baik. Kalau level 3 aku anjing. Baik. Mas bang. Kan? Itu yang dia sudah buka. Itu nih. Bisa hidup satu orang. Itu masuk kejadian bisa teman-teman cepat 5 orang. Oh iya. Soalnya yang udah bisa. Darah sekarang level 3 kok di sana? Sekarang dia lagi ke sana nih. Memang masih banyak orang di situ kah? Lihat. Enemy spotted. Apa tadi serang kak? Ya ampun.
ada satu di pojok. Di mana? Itu di radarnya kelihatan ini. Mission accepted. Nah. Ya, ada bikin di situ ngendok. Kulit nih. Kubal na na. Mampus ka. Itu rupanya. Oh. Pandangan dok kah? Tahu Mana nih? Di dalam sini. Ini lompat terus kok. mata banget. Ini ada poin-poin 300 ya? Mana sini? Tidak ada kokil, cari muslim. Ada kunci-kunci udah deh. Enggak ada kan? Jadi ambil ini, buka ini, bangun. Kalau ada kunci-kunci lu bangun. Tidak ada kunci-kunci. Lancaran dibuka itu kah? Dibeli di shop 600 kuncinya. Tidak ada no. Banyak lagi senjata bagusnya dalam. Masa? Tunggu beli kapal. Tas level 3 koin 1000. Itu teman nggak mati ya? Anjing dikasih kita temannya. Iya. Nggak bisa bangun. Sorry. Udah mau coba. Rame cok. Di mana Pak? Ada di Anjing, ada banyak tembak kita kasihan. Dari tadi kak mati-mati terus lato-lato namanya lagi lato-lato. Salah tadi. Itu kira Apa? satu squad dari kanannya itu. Mati kamu buruk-buruk aja. Dari tadi tidak fokus terus kok main ada kamu. Yang kau paksa kalau begitu nanti minus-minusku terus istirahatku dulu kalau begitu. Tidak boleh itu dipaksa main nanti tambah rusak main. Poin lu kejar tambah